22. E vinaka ga na mate vinaka ka yalodina, o sa dina ena ka e dina ga. Au sa sivi vakatotoka ka e vuqa, au curu ki na marau ni noqu. Meda qai lagata vata na sere masu ni sa curu na italai ni Kalou ki na nona vale, a sa cuva. Turaga na Kalou levu, na Kalou dokai, na Kalou sa nomuni na ka kece ga. Kalou sa vakarurugi vei kemuni e vuravura taucoko. Keimami sa yalo vakacegu na luvemuni ni keimami sa tiko ena nomuni vale. Na nomuni vale tabu sa tau tu kina na Yalomuni ena veigauna. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa cabe mai na Kalou ena siga dokai edaidai. Maroroi na neimami lotu na mataka saka oqo. Me ka vakayalo, ka vakaidina na neimami tiko e matamuni. Keimami sa cavuta na masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami ivakavuvuli. Na domo sara ni kacikaci me na noda na mataka saka oqo. Sa koto sara na Veiyalayalati Makawa ena ikarua ni Samuela na kena wase 7, imatai ni tikina ki na ika3. Vakoto oqo na kena rorogo: Ia ni sa mai tiko na tui ena nona vale, sa solia vua ko Jiova me vakacegu mai vei ira kece ga na nona meca era tiko volita. Sa kaya na tui vei Necani na parofita, Mo raica mada, o i au kau sa tiko ena vale sitari, ia na kato ni Kalou sa tiko e loma ni valelaca. A sa kaya vua na tui ko Necani, A ka kece ga sa tu e lomamu mo ni laki cakava, ni sa tiko vata kei kemuni ko Jiova. Na domo saka ni kacikaci au nanuma mo na kidavaki keda saka tiko na ivavakoso lotu ena loma saka ni itikotiko ni lotu vakaturaga ena nodra dela ni vanua i Vanuaseu, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Fulaga, na kena vuvale vaKarisito. Eda sa mai dabe ena vuku ni macawa bibi eda lako curuma saka tiko mai, na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ni da sarava votu na kena irairai, miri tiko na kena uca, uca taumuri sa uca tu ni nona veivakalougatataki na Kalou vei keda. Da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka na ivavakoso lotu. Vakakina na nodra bula na luveda. Da vakavinavinaka ni kauti keda vata tiko ga na Kalou. Tuvana vakamatau toka na ka me baleti keda. Noda itavi sara tiko ga na tamata meda vakavinavinaka. Ni qo sara ga na sala eda na kunea kina na bula. Ia e vica na malanivosa mo na kidavaki keda kina ena mataka sara edai. Sa vaka sa koto yani kina liu. Sa kua sara dua na sere me noda sere. Sa donu sara tiko na naba ni sere, 298, ni sa donu. Sureti keda meda tu cake, da vakavinavinaka vua na Kalou. Na vola sere, kerea meda sa masu. Kemuni saka na Kalou levu na Tamai keimami vakayalo. Na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Na Kalou sa bula ga vakai kemuni. Na Kalou sa dodonu mo ni rokovi, sa kilikili mo ni dokai. Keimami sa dabe na luvemuni ena mataka saka edaidai. Keimami sa cavuta na neimami vakavinavinaka, na neimami qarava saka tu mai na neimami itavi ena loma ni macawa. Keimami cabe saka mai na siga bibi oqo. Keimami sa raica saka tiko ga na talei ni nomuni sa dau tiko vata kei keimami. Vinaka saka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka saka vakalevu nomuni solia saka tu na draki. Miri saka tiko na kena uca sa uca taumuri, uca tu ni nomuni veivakalougatataki na Kalou ki vei keimami na nomuni tamata. Keimami sa rai cake tiko ga ki na ulunivanua sa taka mai kina na neimami ivukevuke. Na sala vinaka duadua, neimami kila na sala duadua ga neimami na vakabulai mai kina na neimami Kalou. Keimami sa cavuta kina na neimami vakavinavinaka na mataka saka edaidai. Sa cabori saka tu na itikotiko ni lotu na Kalou. Nodra bula na nomuni tamata lumuti era sa kacivi ena cakacaka ni veiqaravi. Era sega ni vakacauoca rawa na Kalou, era qarava saka tu ga me vaka ni sa kacivi ira na dua na gauna me ra tu cake ka ra qarava saka tu na itavi savasava ni lomamuni na Kalou. Sega ni guilecava rawa na nodra bula, nodra vuvale me ra sa kalougata vakalevu na Kalou. Nodra bula na tuirara, sega ni guilecava rawa tale ga vei kemuni. Itavi bibi, itavi ni veiqaravi era vakaitavitaki ira kina na Kalou. Sa isema saka tu ni vanua ki na lotu me ra sa maroroi na nodra vuvale, me ra sa kalougata vakalevu na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni solia saka tu na draki vinaka ki vei keimami. Na siga bibi keimami sa cabe mai kina. Ono na siga keimami qaravi kemuni kina na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni qo na siga sa matata saka tu ena gauna taumada, ka ra vakacuva ulu kina na neimami qase era sa mai biuti keimami oti. Ia keimami sa mai qarava tiko na itavi oqo me vaka o ni sa dau veilumuti tu ki vei keimami na neimami Kalou. Vinaka saka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na ivavakoso lotu. Tu na veiogaoga eso. Tara saka tiko na bula ni vuvale na Kalou, keimami sega ni kila. Sa matata saka tu vei kemuni ni ko ni sa dau lesuva oti na neimami veimataka taucoko. Turaga, ni qai maroroya na neimami bula. Maroroya na neimami vuvale. Ni qai maroroya na veika kece keimami taukena me rawa ni keimami na tamata yaga vakalevu kina. Kena qaravi ka tutaki tu na cakacaka ni lomamuni na Kalou. Sa cabora na bula ni neimami vanua lomani o Viti. Levu na ka vovou sa basika. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni sa dusimaka tu ki vei keimami. Ia keimami sa qarauni ira voli ga na luvei keimami, ra kakua ni na rawai rawarawa kina. Keimami sa masuta tiko ga na nodra bula na neimami Kalou. Sega na kaukauwa e tu ki vei keimami. Keimami sa rai cake tiko ga ki na ulunivanua. O ni sa dau maroroi keimami ka taqomaki keimami ena iqaiqai ni bula keimami sa qai tiko kina na nomuni tamata. Ni qai lomana na neimami vanua me ni sa ibutubutu tu ni yavamuni na vanua oqo, me keimami na ra tubu cake ka ra na tamata yaga vakalevu na kena kawatamata era sa bula kina na Kalou. Mo ni rokovi dokai kina na Tamai keimami. Maroroya saka tale ga na nodra bula na iliuliu ni tabacakacaka. Era yadrava saka voli na neimami tabacakacaka levu ka laba na Kalou. Itavi bibi ni veiqaravi era vaya. Era yadrava voli na Kalou. Ia keimami sa laiva saka tu na nona bula vei kemuni na siga levu edaidai. Nodra vuvale me ra sa kalougata vakalevu na itavi bibi o ni sa vakaitavitaki ira ni ra sa tamata digitaki. Me ra sa qarava ka tutaka na cakacaka ni lomamuni na Kalou. Maroroya na itikotiko vakavanua o Matanikutu. Keimami sa mai tabedei tu na yasana e 14 ena nodra dela ni vanua. Keimami maroroi, keimami sa mai rawa ka vakalevu na Kalou. Era sa vuli vakavinaka na luvei keimami ka ra sa toro cake. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni ra solia saka tu na nodra bula. Ra vota saka tu na nodra veitiki ni vanua me keimami mai dabe tudei tu kina. Keimami sa cavuta neimami vakavinavinaka ni solia tu na veilomani, na cakacaka vata kei na maroroi ka tutaki tu na cakacaka ni lomamuni ena vanua oqo na neimami Kalou. Ni qai mai tiko vata voli kei keimami. Sa curu voli tiko mai na cakacaka ni butobuto, saga me yavalata tiko na neimami bula. Ia na siga levu saka edaidai keimami sa rai cake tiko ga ki vei kemuni. Sega saka tiko ni dua na kaukauwa e tiko ki vei keimami. Ia keimami sa nuitaki kemuni na Kalou ni ko ni na tiko ka maroroya na neimami bula. Se na draki ni bula duidui cava keimami tiko kina na nomuni tamata, keimami nuitaka ni keimami na maroroi ka taqomaki. Maroroi keimami saka tiko ena siga levu edaidai. Ni qai maroroi keimami ena nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu. Ka cavuti saka tiko na masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Da sa kuli saka dua na sere, na sere cake, na dabe tu ga era. Na walevu na sere. Na vosa ga ni Kalou me na rogo vei keda na siga levu sara oqo. Sa koto ga na Veiyalayalati Makawa. Na Veiyalayalati Makawa, na kedra ivola na Tui, na kena wase 5. Kena wase 5, tekivu ga na wilivola mai na imatai ni tikina. Vakacegu ni wili oti na tikina e 14. Kedra ivola na Tui, na kena wase 5, mai na imatai ni tikina me yaco ki na kena ika14 ni tikina. Sa kune, sa noqu itavi meu vakarogo toka yani. Ia ko Nemani na kapiteni ni nona ivalu na tui Siria, sa tamata vakaturaga e mata ni nona turaga, ka sa dokai ni sa i koya ka vakabulai Siria kina ko Jiova. A sa tamata qaqa ena ivalu, ia sa tauvi vukavuka. Ia era sa lako yani vakamataivalu e liu na kai Siria, ka kauta vakabobula yani e dua na goneyalewa lailai mai na nodra vanua na Isireli. A sa dau qarava na wati i Nemani ko koya. A sa kaya ko koya vua na nona marama, Isalei na Kalou, ke sa tiko mada na noqu turaga vei koya na parofita mai Samaria, ena qai vakabulai koya ko koya mai na nona vukavuka. A sa lako e dua ka tukuna vua na nona turaga ka kaya, Sa vosa vakaoqo na goneyalewa, o koya sa kau mai na vanua ko Isireli. A sa kaya ko tui Siria, Mo vakarau mo lako sara. Ia kau na vola e dua na ivola mo kauta vua na tui Isireli. A sa lako yani ko koya ka kauta vata kaya e 10 na taledi siliva, ka 6000 na koula, kei na isulu me rauta vakatini. A sa kauta na ivola ko koya vua na tui Isireli, ka sa vaka, Oqo ni sa yaco vei iko na ivola oqo, raica kau sa tala vei iko na noqu tamata ko Nemani, mo vakabulai koya kina mai na nona vukavuka. Ia ni sa wilika oti na ivola ko tui Isireli, a dresulaka na nona isulu, a sa kaya, Oi au beka na Kalou meu ia na veivakamatei kei na veivakabulai? Sa talaki kina vei au na tamata oqo meu vakabula e dua na tamata mai na nona vukavuka. Ia dou kila mada ka raica ni sa via vukatubu ca vei au ko koya. Ia ni sa rogoca ko Ilaisa na tamata ni Kalou ni sa dresulaka na nona isulu ko koya na tui Isireli, sa talaki vua na tui ka kaya, A cava ko sa dresulaka kina na nomu isulu? Me lako mada mai vei au ko koya, me kila ni sa dua na parofita e Isireli. A sa lako mai ko Nemani kei na nona ose kei na nona qiqi vakaturaga, a sa tu mai na katuba ni vale i Ilaisa. A sa tala e dua na italaki vei koya ko Ilaisa ka kaya, Mo ni laki sili vakavitu ena Joritani, ena qai bula tale mai na luvemu. Ia ko na savasava mai. A sa cudru ko Nemani ka lako tani ka kaya, Raica, kau a vakasama ni sa curu dina vei au ko koya, ka tu ka masuta na yaca i Jiova na nona Kalou, ka yalovaka na ligana e cake na tikina, ka vakabula na vukavuka. Sa sega li ni vinaka cake ko Epana kei Paripari, ena uciwai mai Tamasiko, ena wai kece ga e Isireli, meu kua li ni sili kina ka savasava mai? A sa vuki rubu ko koya ka lako vakacudrucudru yani. A ra sa toro voleka ko ira era sa qaravi koya, ka vosa vua ka kaya, Na tamaqu, kevaka sa vakarota vei kemuni e dua na ka levu na parofita, ko na sega li ni cakava? Ia sa dodonu vakalevu cake ni sa kaya ko koya vei kemuni, Mo sili, ko na savasava mai. Tikina e 14. Sa qai lako sobu ko koya ka silimi koya vakavitu ena Joritani, me vaka na nona vosa na tamata ni Kalou, a sa bula tale na lewena, me vaka na lewe ni gone lailai, a sa savasava mai ko koya. Me ceguva, vakalougatataka na rarama ni nona vosa na Kalou eda rogoca saka tiko ena siga ni edaidai. Sa soli saka tiko vei kemudou na taukei vakalotu. Kena iVolatabu. Ia ni tarogi Pita kei ira na apositolo sa vo, Kemudou na veiwekani, a cava me keimami kitaka? Ko io saka. A tiko saka na ilesilesi mai na Ulukarua. Io, tou saka kina ni mai ni vosa ni vakabula. Ni lili vavakoso e na vukuda saka na qase. Na vukuda saka na ivavakoso. Tucake saka tiko na mataka nikua. Ni sa tiko kina. Ina Ulukarua. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Tou mada da vakavinavinakataka na loloma na Kalou. Era ni soli sa tiko na bula, na kaukauwa. Da lako curuma mai e dua na macawa. Kena vakarautaki saka tiko na cabeti mai ni siga nikua. Macawa oqo da lako curuma saka tiko mai na sovaraki ni Yalo Tabu. Koto kina na vakatataro ni, na vakatataro sa tu na lewe ni vanua. Vei iratou saka na apositolo. E lakolako mai na, vua ni, Ena vuku saka ni lakolako e gole saka tiko na siga nikua. Ni mai saumi saka tiko na vakatataro. Ena siga nikua. Vakatataro tale tiko vaka koto yalewa na mataka vinaka nikua. A cava me kena vinakitaka. Sa koto na vakanuinui na siga levu nikua ena vuku ni vosa ni Kalou. Vakarautaki saka tiko mai na itikotiko ni lotu mai na Ukarua. Keimami na saumi kina neimami vakatataro, me neimami vakani kina vakayalo. Keimami na suka ke, keimami na rawata na veivasiliti na Yalo Tabu. Rawati tale ga kina na nona kaukauwa na Yalo Tabu. Rawa ni keimami na lako curuma mai na vuravura kei na kena veiqaravi. Vakatatabu tale tiko ga na siga nikua ke so na vukivuki maliwa beka vei kemuni na siga nikua. Kerei saka tiko na nomuni veivosoti. Vakanuinui saka tiko na siga nikua na vuku ni vosa ni Kalou. Au sa mai tu cake kina na mataka vinaka nikua. Au mai tiko saka na ilesilesi mai na Ukarua. Au tu cake na vuku ni lotu kei na vukuna saka na qase, Tuirara. Kei na kena vuvale. Tu cake, au tauca kina na mai vosa ni veikidavaki. Lekaleka, rogorogo ca, savasava. Na ulutaga ena mataka nidai, Yavalati ena vosa ni Kalou. Lesoni ena Cakacaka na kena wase e 2, tikina e 38. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni, ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Cakacaka Vakalotu me qaravi mai na ika25 ki na ika31 ni Me, 2026. Ia sa vakanamata tale ki na iotioti ni macawa ni vula oqo, ka da sa na vakanamata ki na vula bibi, na vula ni veivakalotutaki. Sa na qiri tiko na lali ena 5 na kaloko ena mataka lailai kei na 7 na kaloko ena yakavi. Sa kerei me qaravi kina na noda lotu vakavuvale. Eda sa kerei vakabibi ena noda masulaka na vula sa tu e matada. Sa vula sa tu ni veivakalotutaki. Eda na qarava sa tu ena noda veitabacakacaka kei na noda veivakalotu. Noda sota vakawasewase ena qaravi ena Tusiti ena 7 na kaloko. Lotu vunau ena Vukelulu, sa kerei ko Seni Bilineula me na qarava. Na masumasu ena Vakarauwai, eda na lai qarava tiko na dua na noda prayer breakfast ni ki Kalabu ena veimama ni 5 ena mataka ni Vakarauwai. Ke bale, noda lotu masumasu ena mataka ni Vakarauwai, eda sa sureti sa tu mai meda na lai qarava sa tu ka ni Kalabu. Qaravi sa tu ka dua na prayer breakfast ni kena sagai me na vukei na nodatou media ni tabacakacaka. Bota ni ra veiqaravi sa tiko na nodatou media ni tabacakacaka, sega tiko ni ra vakayayataki vakavinaka ena vuku ni nodra yaya ni kena qaravi na media. Ka sa sureti sa tiko kina meda na lai qarava na prayer breakfast qo. Ena qaravi tiko mai Kalabu, ka sa na qaravi tale tiko kina na noda lotu masumasu. Eda na lotu masumasu vata sa tiko ena mataka ni Vakarauwai ena ka30 ni siga ni vula oqo. Masumasu ena Siga Tabu, sa kerei ko Kato Lebu me na qarava. Lotu ena Siga Tabu mai qo, ratou na mai veiqaravi tiko vei kedatou na valenilotu mai Revunicagi. Na nodatou ilesilesi ki na Ulukaroa, sa kerei sa tiko na qase kei Ilaitia Dobui me rau na qarava na ilesilesi oqo. Tale ni vunau, rau na qarava sa tiko na vuvale ni qase kei na vuvale ni motu. Sasamaki kei na Tuva Sinikau, a kerei sa tiko na vuvale ni Sereima Tagiwakolo me na qarava na sasamaki kei na Tuva Sinikau. Noda veisiko kei na Raimate, era na qarava sa tiko na Junior MYF, sa kerei Meli Kilagi kei Kato Leba me ra na salavata sa tiko kei ira ena vuku ni nodra veisiko kei na Raimate ena mataka ni Siga Tabu mai qo. Na taro ena mataka, sa kerei sara tiko o Selita Vakarau me na qarava. Noda veikidavaki, sa so ya kerei sara tiko na Matiga naba rua me na qarava na noda veikidavaki ena mataka ni Siga Tabu mai qo. Qo na veiloko ni reli kei na bose ena qaravi sara tiko na loma ni macawa, nomuni reli na soqosoqo ni marama. Tabacakacaka levu o Kalabu, ena lai qaravi kina e Ravunicagi ena yakavi nikua ena 3 na kaloko ena yakavi. Nomuni reli na isoqosoqo ni turaga, tabacakacaka levu, ena lai qaravi sara tiko i Wakanisila ena yakavi ni Vakaraubuka oqo. Kila ni holiday na Vakaraubuka, ia na kena yakavi na 7 na kaloko, qaravi sara tiko na nomuni reli na soqosoqo ni turaga ni tabacakacaka Kalabu. Sa na tekivu tiko tale tiko ga na vuli sere. Vakabauta ni sa na mataka sara tiko na wasewase ni tasiri kei na lagalaga sere ni bose ko Viti, na matasere ni tabacakacaka ko Kalabu. Era sa tu mai na nodra veivakauqeti tiko mai na iliuliu ni tabacakacaka. Noda vakauqeti na lewe ni tabacakacaka, na noda lai lewena na matasere. Ena kena matataki sara tiko yani na wasewase ni tasiri ena bose ko Viti. Sa na tekivu sara tiko na siga Tusiti na 7 na kaloko na yakavi. Sa na tekivu tu kina na vuli sere ni vakavakarau ki na bose ko Viti. Na noda lotu ni tabacakacaka vakaivakatawa ena qaravi tiko ena yakavi ni Siga Tabu mai qo. Ena yakavi ni Siga Tabu mai qo ena 3 na kaloko ena lai qaravi sara tiko i Kalabu. Vakabauta ena lai qaravi tiko na noda lotu cokovata ni tabacakacaka vakaivakatawa. Noda curu siga ena qaravi na mataka nikua, ni suka na lotu na mataka nikua. Ena noda bose dauvunau ena qaravi ni suka na lotu ena mataka ni Siga Tabu mai qo. Soli vakamisinari e kumuni sara tiko na mataka nikua. Kiweli Tadulala, solia rau e 250 na misinari ni tabacakacaka. Kiweli Matai, solia rau e 20 na dola na noda misinari ni valenilotu. Serimatagi Wakolo, solia 20 na dola. Wasewase naba rua e solia rau e 180 na dola. Tevita Lagi, solia rawa e 50 na dola. Na soli ni hall e solia sara tiko o Pateni Wainitu e 100 na dola ena vuku ni soli ni hall ena mataka edaidai. Noda levu ni soli e kumuni rawa tiko na mataka edaidai e 620 na dola. Mai tu kina na italai, qase mai Naulukaroa, tu kina na ivavakoso. Au tu cake sara tiko na mataka nikua meu kacivaka sara na cakacaka vakalotu me qaravi ena macawa tu mai. Vaka kina na noda soli kumuni na mataka nikua kei na levu sa vaka kina. Da dou sa masu. Turaga na Kalou dau loloma, na Kalou vakaiukuuku vakaiserau. Keimami sa mai tiko ena nomuni vale na siga levu edaidai. Keimami sa raica saka tiko ga na talei ni nomuni sa dau tiko vata kei keimami na tamata. Sa mai cabori saka kina e matamuni na veleti ni solisoli sa koto e matai keimami. Keimami sa kerea na kena veivakalougatataki vei kemuni kei na veivanua ena veidrodreki voli kina na iyau me baleta na kena qaravi na cakacaka savasava ni lomamuni na Kalou. Keimami sa kerea na kena veivakaukauwataki vakayalo me rawa ni keimami na tiko ena nomuni vale. Ena veika kece era mai solia na luvemuni, ni qai vakalougatataka na nodra bula na Kalou. Vakalougatataka na veilololo era sa lala mai. Vakalougatataka na vurevure ni kedra na medra. Me keimami sa tiko ena nomuni serau. Keimami sa masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Tou sa tiko na vosa ni Vola Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta ka kece kau a vosa kina vei kemudou, ka mo dou na kila niu na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Au saka. Ena vuku saka ni vanua Matanikutu na Visere, matadra gone turaga na Qaravivalu. Na nodra itikotiko na taukei ni Ulukaroa ena kena vuvale. Na vuku sa tale ga ni kena lotu na kena ivavakoso. Au sa mai tucake saka kina na mataka edai meu dulia sara vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa tau saka tiko ena mataka sa oqo. Taumada au sa cavuta saka kina na vakavinavinaka levu. Kena nanumi saka tu ira na nona italai na Kalou. Era sa dau kauta voli na itukutuku ena veivanua eso. Vakavinavinaka ni ra kauwai tiko na ivavakoso. Nodra nanuma saka tiko na matanitu vakalomalagi. Ia ni mai tau saka tiko na vosa ni veikidavaki na mataka edai, sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka saka vakalevu na yalo vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na yalo ni nanuma saka tiko na wekana. Na cabe saka tiko mai kina na ilesilesi. Drau kauwai saka tiko kina na noqu gone vakaturaga na marama. Mai sa sega ni balavu, sa vakoto saka tiko yani kina levu. Na ni bera saka tiko ga ni lalaga tiko vei keda na sere ni vakavinavinaka, au nanuma meu dua tu mada na noqu italanoa. Au sega ni talanoataka tale e dua, au talanoataki au mada ga. Kerea mo ni vosota. Na yabaki, na ikarua ni siga ni vula o Feperueri, 2016. Da kila vakavinaka ni se tu kina na gauna ni butobuto, se tu ni veilecayaki ni bula ni tamata na gauna ya. Se tou cakava tu na qaiqai vakalialia, vosa bibi. Dua na gauna au sega ni tadra vakadua ina noqu bula. E sega ni dau yali tu vei au na tiki ni siga ya. Au dua noqu idabedabe tu ga mai vaya e muri. Sa ivakarau tu ga ni noqu bula na meu yaco ga mai valenilotu me vaka ga na kena ivakarau. Au yaco ga mai, so na gauna se bera ni suka na lotu, sa lesu tale i vale. Ni se tu kina na cakacaka ni butobuto, na tevoro e dau vasaga tu me tarova tu na noda bula me kua ni da dau toso. Sa dau vakarau tu ga ni noqu bula veisiga. Qai ga mai, au dabe tu ga mai muri. Se bera ni suka na lotu, so na gauna suka ga na lotu, sa u sasaga i vale. Dua na gauna, kemuni na turaga kei na marama, se tu tu mai na ka au bena tu mai na bogi ni siga Vakarauwai. Sega tu na moce vinaka. Au mai dabe toka ga i muri. Au sega ni kila ni qaravi dua na bose kacivi ena mataka ya. Au mani mai wele tu. Au sega ni kila na cava e au weletaka baleta ni noqu ivakarau ga meu dau qai ga mai, se bera ni suka, so na gauna suka ga au sa totolo i vale. Au wele tu ga, au dabe tu ga, sa mai tekivu na bose. Kina qaravi na bose. Au se wele tu ga au sa kacivi, au sega tiko ni kila ni na bose ya me digitaki kina o cei me toro na itutu vakatuirara. Au wele vakavinaka sara tu ga, au sa kacivi. Na yacaqu meu sa toro na itutu vakatuirara me vaka ni sa 10 na yabaki na noqu toro tiko mai, mai na 2016. Au qai veivuke meu droi tu ba sa bera. Turaga na marama, keda mani tuvatuva ka tu na noda bula vakatamata, ia na nona ituvatuva na Kalou keda sega ni da kila. Dua ga na gauna ena kacivi iko. Se na tuvaki ca ni bula o iko tiko kina, nanuma vakavinaka na wekaqu, dua ga na gauna o koya ena kacivi iko. Kacivi iko ena cakacaka ni veiqaravi. Me kakua ga ni qai kacivi iko ni sa lai solia o koya na nomu ivotavota kadudua. Era tamata vakaloloma o ira era sa davo wawa tu qo, se ra tuvaki ca tu na nodra bula. Sega sara tu ga ni dua na ka se ra cakava rawa ena vuravura e vakarautaka na Kalou vei ira. Era sa mai biuti keda tale, era sa lai davo wawa tale tu ena idavodavo kadudua. Sa veivakananumi tiko na itikotiko ni lotu. Sa dau tukuna vakawasoma tiko, ena dua ga na gauna se na dua ga na siga ena kacivi iko na Kalou. Ia mo nanamaka tiko, mo nanamaka sara vakavinaka, me kakua ga ni kacivi iko ena sala ca, me kacivi iko ena cakacaka ni veiqaravi, me vaka era sa kalougata tiko kina na vica na so. So na italatala era sa kacivi, era sa tu vata kei koya ena cakacaka bibi, era solia tu kina na nodra bula, solia tu na nodra gauna, solia tu kina na nodra iyau, me ra vakayagataki ena cakacaka savasava i Karisito, me vaya na nona veikacivi na Kalou vei ira. E dua saka tiko ga na italanoa au nanuma meu veivakayadrati toka kina vei keda na mataka oqo, au vakoto yalo kina liu. Sa kua ni dua na sere, me noda sere ni vakavinavinaka. Sureti keda me da tucake. Da sa masu. Turaga na Kalou savasava, na Kalou kaukauwa. Keimami sa tiko ena gauna bibi. Sa gauna bibi vei keimami. Sa vakarau me keimami na rogoca na nomuni vosa. Na nomuni vosa sa dau kabasi tu ni neimami lakolako. Na nomuni vosa sa dau dusimaka tale ga ki vei keimami na gaunisala me keimami muria, me keimami rawata kina na bula mai vei kemuni na Kalou. Keimami sa nuitaki kemuni ni ko ni na tiko vata kei keimami. Ni vosa sara vakadodonu, ni vosa vakarawarawa vei keimami. Me rawa ni keimami na taura matua me kaukauwa tu ni veitabagauna sa tu e matai keimami. Keimami sa cavuta na masu ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco na neimami vakabula. Me vaka niu qai taudua tu mai edai, au a tukuna vua na rua na noqu itokani me keitou sala vata mai. Keitou a veitalanoa toka na bogi, sa mani mau toka na neitou veitalanoa. Na neitou dauniyau ga ni valenilotu kei na dua tale na turaga ni Bau. Sa a mai neitou liuliu ni turaga vakacegu tiko ena dua na gauna. Au sa raica niu sa lako duadua mai, au sa mani, au raica toka ga na noqu kaloko, de qaiqai se 10 tu ga na kaloko sa oti tale na lotu, au sa mani nanuma toka. Kena levu toka na noqu italanoa edai, au kerea mo ni na ciqoma. Dua na italanoa au a ciqoma na vica na macawa sa oti, au toro toka ga na noqu talevoni. A mani vunau toka dua na turaga, au rogoca toka ga na nona ivunau. E talatala sara tiko mai Niusiladi. Au kila na vialevu na ni na kilai koya o Talatala Fotu Waqabaca. Na yaca rogo tu ena dau rogo vakawasoma tu ena buturara ni lagasere se. Au mani dua na italanoa qai talanoataka na turaga na italatala qo. Au qai nanuma ni talanoa ya na via veiraurau vata kei na vakasama vakayalo au vakarautaka tiko mai edai. Talanoataka tiko o koya e dua na turaga ga e tiko mai na nodratou itikotiko ni lotu mai na dua na koro sara mai Totoya. Ke dua na gone Totoya tiko, kerea mo ni vosota, sa talanoataka tiko na nomuni vanua. A mani sa kena turaga sa toka na qase qo. Ia na qase qo, na nona itutu vakalotu, e dau caka lotu masumasu. Sa rarai tiko na lewe ni koro ni na itutu vakadau caka lotu masumasu vata kei na vanua sa laurai tu kina na qase oqo, e segai tiko ni rau veiraurau vata na itavi e kacivi kina o koya. Qai mai na itukutuku, sa ra veitalanoa toka vakalewe ni lotu, sa yaco sara mai na vuvale ni vakatawa. Mai tukuni sara vei koya, e vakatawa, ni vosa mada vua na dua na, vua na qase oqo, na vanua, na nona itavi kei na vanua e laurai tu kina, e sega ni veiraurau tu vata kei na itavi e kacivi kina. Oi, sa donu. Qai gole sara na itukutuku, sa mani yaco sara vua na qase oqo. A mani kaci tu ga vua o vakatawa qase baleta ni sa qase tu mai vei, sa qase tiko mai vei koya. Tukuna sara o koya, qase, dua tiko ga na kerekere, daru na lai veitalanoa mada yani vale ni cakacaka. Oi, sa donu vakatawa. Gole sara yani, rau sa mani veitalanoa sara. Sa kau tiko mai vei au na itukutuku, na noqu kauwaitaka tiko na itavi o kacivi kina, e sega tiko ni veiraurau na vanua o sa lai laurai tiko kina. Laurai tiko vei ira na tabagone, da kila vakavinaka o ira na noda cauravou na vanua ga era vakaveitalia tu kina, e tu kina na qase oqo. Ena noqu itutu vakailiuliu ni lotu i ke, au sa na solia vei iko, o iko mo sa na cegu na nomu itutu vakadaucaka lotu masumasu. A mani tukuna na qase oqo, sa donu vakatawa. Ia ni oti ya, qai dua na veisau levu e laurai vua na qase oqo. Na veilotu kece e caka na koro oqo, na qase oqo e tu kina. Sa vaka e dua na irairai sa vakaraitaka o koya na vanua oqo. Caka na lotu ni vanua, caka na lotu ni matasiga, na lotu taucoko e caka na koro oqo. Sa tu kina na qase oqo. Sa ra veitalanoa na lewe ni vuvale. Sa qai mani sa nanuma lesu tale o vakatawa me sa na soli tale mada vua na nona itutu. Mani kacivi koya tale, qase, daru na sota tale yani vale ni cakacaka na yakavi, me daru, meu na qai lai tukuna tale mada yani e dua na itutu. A qai na qase oqo, a mani waraki koya mai o vakatawa. I qase, mai na gauna ya na itukutuku a mai rogoca vata na gauna oqo, sa dua na veisau levu, dua na veisau levu era sa raica na lewe ni koro oqo. Na lotu taucoko e caka, o sa dau tu kina o iko. Sa dua na tukutuku rogorogo vinaka keimami sarava na lewe ni koro oqo. Baleta ni o sa qase, o sa matua tiko mai vei keimami. Ia keimami sa mai raica oqo dua na veisau. Ia na noqu itutu vakaivakatawa ena itikotiko oqo sa solia lesu tale vei iko. Mo sa na taura tale na nomu itutu vakadaucaka lotu masumasu. Da kila vakavinaka na qaravi lotu mai sa na dua, me vaka au raica toka na kena domo ni sere, rogorogo vinaka. Dau caka na lotu ni vula vou, ra dau via vosa kece, na nodra via dau vakavinavinakataka na vinaka ni Kalou na nodra bula, na nodra dau gu o ira. Sa qai a vakarau sara tu ga me ra cegu na soli vei ira na vosa, a qai tu cake tu mai na qase qo. E sa dua na nona vosa. Ko na nona qai ga mai tu cake sara i cake. Qai vaqo na ka tukuna o koya. Sa dua na ka na nona dau sasaga o Setani me vakayavalati keda. Toso sara na nona vosa. Vakavinavinakataka o koya na vakavinavinakataki vakatawa, sa qai na nona vosa. Sa vakarau me lai tini. Qai va tale qo na nona vosa. Ia na noqu qai mai qo. Na noqu qai mai qo sa ra rai vakavinaka tu mai na ivavakoso, kila sa veisau sara ga na qase qo. Na noqu qai mai qo, vaka ga au kila ni na baki sagai au tale o Setani. Cava toka kea na noda italanoa. Kemuni na turaga kei na marama. O Setani e dau qai mai sasaga ga i ke. Qo na vanua e dau mai sasaga kina. Ke o tiko vakalialia tiko mai tuba ya, sega ni makutu o koya na sagai iko. Koya e dau mai sasaga na vanua oqo. Sa toso cake tu na nomu ivakarau ni vakabauta. Ya na vanua sa qai dau sasaga o koya me yavala tiko, yavavala. Baleta ni rau veimecaki vata kei na Kalou o Jiova. Ni tukuna na iVola Tabu ni o Jisu a sega ni cemuri koya mai lesana. Koya tukuna lako tani ga e dakuqu. Kena ibalebale o koya e tiko voleka tiko ga. Sega ni lako vakayawa. Ni dau qai raici iko o koya ni o curu mai ke, ya na sala ena dau vakayavala tiko o koya. A cava kea na noda italanoa? Na noda ivunau. Vakoto qo na kena ulutaga na yalo ni kauwai. Au kauta mai na vakasama oqo, na noqu raica na turaga ivakatawa, na nona kauwaitaka o koya na itutu e tiko kina na qase ya. Nona kauwaitaka o vakatawa na itutu e tiko kina na qase ya. Au kauta mai kina na vakasama oqo, rau veiraurau vakatotoka kei na lesoni da lesoni oti tiko kina. Na lesoni oqo e nona lesoni tiko e dua na turaga ni valu, Nemani. Tu na Nemani na vanua ni nona veiqaravi turaga ni valu. Ia na ivakarau ni nona veiqaravi, na nodra raici koya cake na lewe ni vanua, na nodra raici koya cake o ira na lewe ni mataivalu, kei na cakacaka bibi, veiqaravi e cakava o koya na vanua e tiko kina. E sega tiko mada ga ni kauwai rawa o koya, ni tiko vei koya na mate. Sega tiko mada ga ni kauwaitaka o koya ni tiko vei koya na mate na vukavuka, na mate boi ca, na mate tawa savasava. Maroroi tiko ki na nona bula. Tukuna na italanoa qai valu o Tui Siria. Valu o Tui Siria qai kau mai vakavesu e dua na gone yalewa. Kau mai vakavesu, sa qai mai tiko ena vuvale qo nei, vuvale Nemani. Tukuna na iVola Tabu, sega ni kau mai na yalewa qo me mai baleti Nemani. E kau mai o koya me mai baleti oti Nemani. Ia na ka e tukuna tiko na iVola Tabu. Ni kau mai vakabobula, da kila vakavinaka ni da kau vakabobula, e kau vakavesu. Eda cakava tu na ka ena dela ni noda rere, ni da vulagi ena vanua eda tiko kina. Na ka kece eda na sega ni doudou baleta ni da tiko vakavesu. Oqo na imatai ni kauwai e a cakava na gone yalewa oqo. Sa balavu na nodratou mai tiko vata kei Kanala Nemani kei na vuvale mai tiko vakabobula kina. Sa qai vaka e kauwaitaka tiko o koya na leqa e tiko e loma ni vuvale oqo. Cakava tiko na nona cakacaka vakabobula, ia e kauwai tiko ga o koya e dua na ka e tiko vua na qase qo. Ia na qase qo e sega mada ga ni kauwaitaki koya rawa tiko ni tiko vei koya na mate. Qai dua na gauna kemuni na turaga kei na marama. Na gone qo, na gone yalewa lailai qo, nona kau mai vakavesu sa mai tiko veimaliwai vata kei iratou na vuvale qo. Na levu ni nona kauwai, qai tagi o koya na nona loloma. Na kauwai e vaka e rau veiwekani vakavoleka sara ki na loloma. O na dau kauwai liu, qai muri na nomu loloma. O na dau kauwai, e tauvimate tiko na taukei ni vale. Sa muri sara ga i kea na nomu, na yalo ni loloma. E dau qai mada dau lai raica ke vaka e baca bibi, dau solia e dua na ivodovodo me kauti koya i valenibula. Na kauwai e rau veiwekani vakavoleka kei na loloma. Tukuni na nona tiko ga na gone yalewa lailai qo ena loma ni vuvale, tiko vakabobula kina. Qai tubu na nona loloma ni qai kila o koya ni tauvimate dina tiko na kanala ni mataivalu o Nemani. Yaco o koya i tuba sa qai tagi na gone yalewa qo. Isa. Isa turaga. Ke a tiko mai noqu vanua, mai Samaria, o kana la Nemani, na noqu Kalou ena rawa ni vakabulai koya mai na nona vukavuka. Ia na tagi e cakava, na nona kauwai kei na nona loloma, qai vaya na domo ni nona tagi. Da tukuna na iVola Tabu e tukuna, e au mada ga na isulu iko tokara, ko e voleka duadua vei iko. Ia na tagi ni gone yalewa oqo, ke a tiko mai noqu vanua, mai Samaria, o kana la Nemani, na noqu Kalou ena rawa ni vakabulai koya mai na nona vukavuka. Kemuni na turaga kei na marama, oqo na gauna era kila tu kina na Isireli, o ira era kila tu kina na kai veimatanitu tani, na Kalou oqo na Kalou me baleti ira vakatabakidua ga na Isireli. Sega tale ni nodra Kalou na kai veimatanitu tani se na matakau tamata cava era tu na gauna ya. Baleta ni vaya na vosa e cavuta na gone yalewa oqo. Ke a tiko mai noqu vanua. Kila tiko na yalewa oqo na Kalou e tiko ga mai kea. Tiko mai nona vanua. Tu na nona tagi o koya. E tu cake tu i kea na nona dauniveiqaravi. Nona rogoca ga na dauniveiqaravi na rorogo ni tagi ni gone yalewa oqo. Qai cici vakadua o koya vei Tui Siria. Da raica oqo na nodratou sa kauwai na lewe vica oqo. Kauwai tale e dua oqo. Cici vei Tui Siria. Gole yani vei Tui Siria, tukuna o koya vei Tui Siria, i kemuni saka na tui, dua na itukutuku au kauta tiko mai vei kemuni. Na nomuni komada ni mataivalu e tauvimate tiko. Tukuna sara o Tui Siria, gole, tukuna vei koya me lako mai vei au. E ya na gauna era dau veisolisoli loloma kina na tui. E donumaka sara tiko ga na ka e a yaco na siga ya. Sa qai tukuna na tui me sa na kauta o koya na iloloma. Sa yaco yani o kana la Nemani, qai solia vei koya na iloloma, na siliva, na koula. Kauta oqo lai solia vei Tui Isireli. Kauta vata na ivola oqo. Sega tiko ni kila o kana la Nemani na ivola e kauta tiko ya na ivola me baleti koya. Kauta o koya vata ira na nona tamata. Lai sobu vei, lai soli na iloloma vei Tui Isireli. Tukuna na iVola Tabu sa qai yaco yani na iloloma, sa muri vata yani na ivola. Ceraka ga o Tui Isireli, sa wilika sara. Tui Isireli, sa gole yani qori na noqu komada ni mataivalu. Au qai kerea mo qai vakabulai koya mai na nona vukavuka. Tui qai cuqu na tui qo. Tamani cuqu. Tukuna na tui qo, na tamata qo sa kauta mai vei au dua na itukutuku ca, sa mai vakacacana na ivakarau ni yaloqu. Sa cata vakaca o koya na turaga qo. Tu ni na nodrau veivosaki tiko, sa rogo tiko na qase qo o Ilaisa, na parofita. Talatala o Ilaisa. Tala e dua, tukuna vei Tui Isireli, me tala mai qori na noqu. Kauti kana la Nemani mai vei au. A qai talai e dua lai kauti koya mai. Sa qai tukuna vua o Ilaisa na parofita. Vakamacalataki vua na mate. Qai tukuna o koya, iko o na sili vakavitu ina uciwai na Joritani. Qai vaqo na ka tukuna na komada ni mataivalu qo. E tu na uciwai savasava mai Tamasiko, mai Epana, mai Paripari. Au qai mai silima tu dua na wai dukaduka vaqo mo na rawata kina na savasava. Baleta ni uluniwai tiko o ratou. Sa qai cudru tiko o koya ni soli. Sa ra qai gole vata tiko iratou na nona, o ira na nona tamata cakacaka, sa ra qai vakamositi koya. O kila na tamata ni Kalou ni sa vosa tiko vei iko, e dodonu mo na muria, baleta qori tiko kina na sala ni bula. Ra vakavosa vei koya, ra vosa sara vakamalua vua. Na veivosa kece era cavuta vei koya e qai moica vakadua na ivakarau ni yalona. Tukuna na iVola Tabu sa qai tukuna o Ilaisa, sobu. Sa qai sobu i wai na kalalo ni mataivalu. Nunu vakadua, vakarua, lai nunu vakavitu. Tukuni ni sa lamata cake na turaga ni valu oqo. Na kena irairai sa vaka na yago ni gone lailai, a sa savasava mai. Turaga na marama, da raica tiko na vunau italanoa e koto kina e dua na vakasama bibi. Vakasama ni bula ni kauwai. Kauwai tiko, kauwai. So qai kauwai ga, isa, e tauvi mate tiko na qase ya. So tale. E sa rauta, sa sivia ga na nona gunu yaqona, nanuma vakavinaka. Ya na kauwai mate. Na kauwai tiko kina na butobuto. Na bula ni kauwai e solia duadua ga na Kalou. Ni o na kauwai, qai tiko vata kei na loloma. Tukuna tiko na ikarua ni Korinica, ena wase e 13, tikina e 13. Na inuinui, na vakabauta, na loloma. Katolutolu oqo e uasivi na loloma. Na loloma e ka ni bula taucoko. Na inuinui kei na vakabauta, ya na ka ga ni nomu bula vakayalo. Ia na loloma, na ka iko solia, na ka iko vota, na loloma e tiko kina na cakacaka. Na loloma e tiko kina na cakacaka. Au vakasamataka tiko dua na vosa ra cavuta tiko na italatala qase vakacegu. Vaka tiko na ka e tukuna o koya, dua na vanua e vunau tiko kina. Tukuna tiko o koya, e dina taucoko na ka ko kaya. Dina taucoko. Ia e cala tiko ga na ka o cakava. Me vaka au kaya, na loloma ko e tiko kina na cakacaka. Na inuinui kei na vakabauta na ka ni nomu bula vakayalo, na ka ni nomu bula vakayalo. Ia na loloma, koya na ka ni cakacaka, tiko kina na cakacaka. Baleta iko vota na nomu iyau. E dua na ka iko solia me bula kina e dua na tamata. Gauna oqo sa dredre tiko na tamata me solia. Sa vinakata tiko ga o koya na ciqoma. Se au lasu. Sa dredre tiko na tamata me vota na nona iyau vei ira na wekana. E ya na ka e rubu kina o Maciu. Maciu e kilai vakavinaka tu na iVola Tabu. Dua na dau kumuni vakacavacava, na ka kece e tiko vei koya. Na gauna sa vinakata kina o koya me sa raica o koya na cakacaka i Jisu, ena nona cakava tiko na cakacaka ni veivakabulai, cakacaka ni veivakurabuitaki. Era sarava tiko na tamata na gauna ya. Qai sasaga o koya me vakabulai. Qai tukuna o koya vei Jisu, na cava meu cakava meu rawata kina na bula? Ni qai vosa yani o koya, o Jisu sa kila tu na nona, na ka e tiko e yasana, na ka ni nona bula tu na veisiga. Qai tukuna o koya, taura nomu iyau, solia vei ira na wekamu, muri au. Tukuna ni qai rubu na matana. Baleta na gauna oqo sa dredre na tamata mo solia na nomu iyau vei ira na wekamu. Ya na loloma e tiko kina na cakacaka. Na inuinui, na vakabauta, o rau oqo rau ka ni nomu bula vakayalo, ka ni nomu vakabauta. Ia na loloma, na ka e yaga kina na bula taucoko, baleta o koya iko vota. Dua na ka ni nomu bula o iko, iko qai solia me yaga ina dua tale na tamata se dua tale na vuvale. Sa na yaga vei keda meda taura vakamatua na bula ni kauwai. e tiko kina na loloma. O na tamata qaqa, o na tamata kaukauwa, sega ni dua na ka o na madua rawa kina ni o cakava tiko na cakacaka kei na kena itavi. Qarava vakavinaka, maroroi vakavinaka na itavi iko kacivi kina. Dua na gauna mai na neitou tikotiko ni lotu, se qai digitaki ga dua neitou iliuliu ni turaga. Sa tukuni o koya, iko sa mai taura na neitou, mo sa liuliu tiko ni turaga ni noda tou tikotiko ni lotu. Isa donu. Oti tu ga ya e vica na vula, sa kerea tale tiko o koya na nona vakacegu. O vaqo, e se bera mada ni tekivu, sa via vakacegu tale o koya. Ni dua na itavi eda taura, da dinata, da maroroya. E ya na nona ilesilesi na Kalou vei iko. O na dau curuma na draki voravora eso, o na rogoca na vosa, na veika eso. Kakua ni raica ya. Rai tiko vua na Kalou. Koya na solia na veivakalougatataki, na veivakaukauwataki. O na dau tamata qaqa ka tamata kaukauwa ena dela ni nomu gauna ni veiqaravi. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, vakalougatataka na nona vosa lekaleka eda sa mai rogoca sara tiko ena yakavi edai. Sa tini sara tale na noda lotu. Sa donu sara tiko na naba ni sere. Sureti keda meda tu cake. Ni oti na sere qai sureti sara tiko na qase me na mai tinia tiko vei keda na lotu na masu kei na masu ni vakalougatataki. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena sigalevu edaidai. Keimami tiko na nomuni vale. Keimami rogoca tiko na nomuni vosa ena siga edaidai. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Nomuni vosa keimami sa vakani ka vagunuvi kina ena sigalevu nikua. Keimami sa vakabauta ka vakadinadinataka tale ga kina lomai keimami. Sa i koya oqo na tukutuku bula sa neimami ena siga edaidai. Keimami vakadinadinataka ena mataka edaidai. Sa vakavulici keimami ka vakauqeti keimami ena vuku ni neimami vakabauti kemuni. Sa toka koto vata kina neimami cakacaka, kina neimami kauwai, kina kena vakavotukanataki na Kalou na loloma titobu ko ni vakarautaka tu vei keimami ena veigauna kece ga. Sa levu na gauna na Kalou keimami sa malumalumu sara na Kalou ena veika keimami taukena, keimami rawata. Keimami sa nanuma ni keimami sa rawata na veika keimami qarava ena dela ni vuravura oqo. Na rawa ni na solia vei keimami na vakacegu ni bula oqo. Ia keimami vakadinadinataka ena mataka edaidai na nomuni vosa. Na loloma uasivi ko ni vakarautaka vei keimami ena veisiga yadudua. Keimami na rawata kina na bula kalougata. Kei na bula ko ni veivakarautaki kina na Kalou. Ena vuku ni itavi ko ni kacivi keimami kina ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu na loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni talai. Era kacivi saka tiko mai, era mai gusumuni ena loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Keimami vakavinavinaka vakalevu na nomuni vosa. E sega ni cegu rawa na nomuni vosa, na kena na vakataudeitaka tiko kina na neimami bula, ka caramaka tiko na neimami lakolako, na neimami sala. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni. Loma ni macawa bibi keimami lako curuma me yacova mai na siga nikua. Keimami vakadinadinataka na Kalou ni keimami na rawa ni qarava na itavi oqo ena vuku ni nomuni veivakaukauwataki ena lomamuni na Yalo Tabu. Me vaka na siga nikua keimami vakananuma tu kina na Kalou, kena sovaraki ni lomamuni na Yalo Tabu. Sa i koya na isolisoli ko ni vakarautaka tu vei keimami na Kalou, me bula ki na lomai keimami, me tiko vata kei keimami ena veigauna kece ga. Me rawa ni vakavotukana kina, vakavotukanataki kina na Kalou na loloma uasivi kei na kauwai ko ni kauwaitaki keimami kina ena veigauna kece ga. Keimami sa cabora ka tataunaka na neimami bula ena siga levu edaidai. Qai vukea na nodra bula na ivavakoso era dabe ena mataka edaidai, ena draki vakayalo era sa dabe kina na Kalou. Nomuni vosa sa tau tiko ki vei keimami ena mataka edaidai. Ni tea ki na lomai keimami ka vakadeitaki keimami kina na Kalou, me neimami kaukauwa ena loma ni lakolako keimami sa lako curuma na Kalou. Keimami vakabauta ka vakadinadinataka na veika sa bulai kina na neimami bula, ena veika sa ukucavutaki koya kina vuravura, kei na veika eso sa saga me vakatatao tu ni nomuni vosa me lutu ki na kena qele dina, me na kadre ka tubu na Kalou, me vua sara na Kalou. Keimami sa cabora ka tataunaka kina neimami bula ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni talai. Qase mai na Lukaroa, na nona itavi, na nona itavi ko ni sa kacivi koya kina, ko ni sa lumuti koya kina na Kalou. Ena itikotiko ni lotu mai na Lukaroa, keimami sa cabora ka tataunaka na nona bula vei kemuni. Ni maroroya na nona bula, ni vakayagataki koya ena cakacaka vinaka ni lomamuni, vakalougatataka na nona vuvale, vakalougatataka na itikotiko ni lotu, ni vakalougatataki keimami ena siga levu edaidai, vakarau vakasuka na nomuni vale, maroroya na nomuni vosa ki na lomai keimami, tiko vata kei keimami ena siga edaidai, ni vosota neimami bula druka, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami kerea na nomuni loloma, na nomuni vakacegu, na Yalomuni na Yalo Tabu me tiko vata kei keimami ena siga edaidai. Ena vo ni neimami bula, oti kila na Kalou sa vo, ia Turaga me kakua sara ga ni. Emeni.